phon dikeue ramé, jipeukosa dan le nyang jitimbak maté bak masa nyan, bak thon 1989 sampoe 1998. Dalam seujarah Aceh, mungken geutanyoe na tom tadeungoe teuntang peumbunohan massal di Kuta Reh, Takengon, uleh pasukan Marechaussee Beulanda bak thon 1904 sampoe 1905, thon nyang ka u likot. Di sinoe seukita 148 droe masyarakat sipil ka jitimbak maté. Saboh treuk keujadian nyang saban ka teujadi di Pulot Cot Jeumpa, Kutaraja thon 1955. Masa Prang DI, leubeh 100 droe ureuëng gampông nyan jipeubaréh dan jitimbak maté mandum. Hana meusidroe pih udeb. Teutapi dalam masa Aceh meurdehka dan dalam masa sithon, thon 1999, paleng kureueng na peuet goe teujadi peumbunohan-peumbunohan massal di Blang Kandang, wilayah Pasè, di Idi Cut, Aceh Timu, di Simpang KKA, Dewantara, Lhokseumawe, wilayah Pasè, di Beutong Ateueh, di Aceh Barat, dan di teumpat-teumpat laén lom nyang han keumah taseubot disinoe. Nyang disinan meuribée nyawöng bansa Aceh nyang hana salah ka meulayang. Nyoe jipeulaku watée jipeujak Operasi Wibawa, sithon lheueh jitarek DOM dari Aceh. Nyan gohlom takira bak masa DOM, antara thon 1989 sampoe 1998, dan gohlom takira cit bak masa darurat militer antara 2003 2004, sigohlom tsunami teuka. Hana kureueng nibak 3000 bansa Aceh gadôh nyawöng dalam masa sithon nyan. Uroe nyoe Aceh ka aman. Hana lé prang. Meunan nyang tadeungoe. Dan peunjajah laknat Indonesia ka lheueh jipeujak buet nyang paleng laklem ateueh rhueng donya. Deungon hana huköman sapeue pih keu jih nyan. Meunyoe takalon peulanggaran-peulanggaran HAM di Aceh seulama DOM, jeuet takheun saboh peuristiwa nyang paleng keujam bak abad nyoe. Peureuséh lagée peue nyang ka jipeulaku di Serbia ateueh ureuëng Islam Bosnia atawa saban cit lagée nyang ka jipeulaku uleh Nazi Jerman ateueh awak Yahudi di Auschwitz. Tapi nyan mandum hán jeuet soe meucikot lé jinoe, jikheun lé biek-biek lamiet nyan. Geutanyoe ka aman. Hán jeuet meuteuôh-teuôh lé peukara-peukara nyang ka u likot. Soe nyang tham nyan? Nyan kheueh padum-padum droe biek lamiet nyang na di Aceh nyang ka jibri pangkat dan ka jibri péng bacut untuk tôb babah droe dan jijak sumpai babah ureuëng laén lom. Darah dan nyawöng syuhada-syuhada Aceh ka jipeubloe, jituka deungon moto double kabin, ka jituka deungon projek, deungon pangkat gubunur, bupati, camat, dan anggota legislatif. Nyan kheueh awaknyan jinoe nyang jak kampanye, bék meucikot-cikot lé peukara nyang ka u likot ateueh alasan damé, dan supaya bék meuganggu buet awaknyan nyang teungoh meuseunang-seunang ateueh darah para syuhada. Na hai-hai nyang jeuet tameudamé ngon musoh, tapi lagée peukara nyang prinsipil, lagée peukara agama, peukara teumasok peukara HAM, nyan hán jeuet sagai-sagai tatem seugitu sahoe. Kon meunurot huköm Islam mantong, tapi dalam huköm antarabangsa jeulaih that geuatoe peukara-peukara prang dan damé. Nyan sabab pakon PBB geupeugét Mahkamah Internasional di Den Haag, nanggroe Belanda, nyang disinan geuhuköm mandum peunjahat-peunjahat keumanusiaan ban saboh donya. Meureutôh-reutôh thon yoh gohlom lahé PBB. Ka leubeh awai teudong huköm internasional atawa peurjanjian antara bansa-bansa, International Convention, untuk geupeuseuleusoe konflik dan peuselisihan antara pihak-pihak atawa antara neugara deungon neugara. Sibagoe cuntoh nakeuh Peurjanjian London atawa London Treaty thon 1824 antara Belanda dan Inggris. Dalam peurjanjian nyan meutuléh Belanda seutuju bahwa keumeurdekaan Aceh hana diganggu. Uléh Belanda dudoe jilangga peurjanjian dan jipeunyata prang ateueh neugara Aceh meurdehka bak thon 1873. 49 thon lheueh nyan, bansa Aceh nyang that ulôn peumulia. Dalam artikel phon 1, Deklarasi Hak-Hak Asasi Manusia, Universal Declaration of Human Rights, meutuléh, bandum manusia nyoe lahé bibeueh dan deungon hak-hak nyang saban nyang hanjeuet meutuka takée. Ulôn ulang sigoe teuk, hak-hak bansa untuk peuteuntée naseb droe nakeuh syarat nyang paleng peunteng untuk peuseuleusoe hak-hak asasi manusia. Nyoe nakeuh resolusi PBB 637A, 18 Desember 1952. Meukeusud jih, seulama hak geutanyoe untuk peuteuntée naseb droe, the right to self-determination, lagée ka meuseubut dalam resolusi PBB bunoe, hana jiangkée, maka peukara HAM dan peukara laén-laén lom hana mungken keumah tapeujak di nanggroe Aceh. Jadi, peujuangan bansa untuk peugisa daulat Aceh keulayi teutab meusambong sampoe merdeka, insya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih nyang rayeuk cit kita sampaikan kepada Gurée Rahman nyang ka lheueh geubaca amanat komite, sehingga geutanyoe rayeuk cit kita sampaikan kepada Gurée Rahman nyang ka lheueh geubaca amanat komite, sehingga geutanyoe bék putôh asa dan beumeusemangat supaya tasambong buet ureuëng indatu geutanyoe nyang ka lheueh geugugur lam syahid dalam peujuangan nyang ka likot. Dan acara seulanjut jih, acara nyang keulimong, amanat 4 Desember nyang geubaca oleh sidroe tokoh awai, ureuëng peudeueng Aceh Merdeka, Doktor Husaini Hasan. Kepada Yang Mulia, kami persilahkan segala.